BJP State Executive Amei Diphu along nini apharman mesen pen kepachunpon. Presbyterian Mission School along kep asatlang ke-undun atum aphan karchopon. Karlitang Saraswati Rongpipi aphan ingdeng hini kechikimo asai pamanpon. Diphu rongsopi along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Assam State BJP Executive Amei nini apharman pamanpon. Amtang Vosik niphai 14 arni Assam Pradesh BJP ameiphu Bhabesh Kalita arideng pen BJP alama pangjarponsi mei ingnipon. Lapen Vosik niphai 15 arni Assam BJP Executive Amei nini kechok arni alohi aman pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Minister Govt of India Sarbananda Sonowal, Assam State BJP ameiphu, dun ameiphu Kanchanbang, lapen Karbi Anglong pen MLA lapen Karbi Anglong District lapen West Karbi Anglong District BJP ameiphu lapen Kanchanbang atum chetongdun. Labangso Assam State BJP Executive Amei along non het jong Karbi Anglong pen BJP a-candidate pen kilik along kehaidun abangpi bangphu atum aphan karcho asai dengpon. আৰু প্ৰায় 89খন ৰাষ্ট্ৰত গাৰ্জিয়ান ৰিং, অৰ্থাৎ 16টা টাইম জ'ন, অৰ্থাৎ য'ত প্ৰথম সূৰ্যোদয় হ'ব, সেই স্থানৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই য'ত সূৰ্য একেবাৰে শেষত সূৰ্যোদয় হ'ব, সেই পৰ্যায়লৈকে 88খন দেশত এই গাৰ্জিয়ান ৰিঙৰ অনুযায়ী বিভিন্ন 16 টাইম জ'নত international day of য়োগাক সফল ৰূপ দিয়া হ'ব। ফিজিৰ পৰা আৰম্ভ হ'ব, ফিজিত অৰ্থাৎ Indian standard time, তাৰ পৰা তেনেধৰণে গৈ থাকিব বিশ্বৰ বিভিন্ন প্ৰান্তলৈ। গতিকে এই কাৰ্যসূচীটোত এইবাৰ লক্ষ্য স্থিৰ কৰা হৈছে 25 কোটি জনতা চামিল হোৱা। আৰু ইতিমধ্যেই আপোনালোকে জানে, মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নিৰ্দেশত আয়ুষ মন্ত্ৰালয়ে যোৱা 13 মাৰ্চ তাৰিখে 100 ডেজ কাউণ্টডাউন আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ বিজ্ঞান ভৱনৰ পৰা, কেইবাগৰাকী কেন্দ্ৰীয় মন্ত্ৰীৰ উপস্থিতিত। আৰু তেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভ হৈছিল। তাৰ পাছত 7 এপ্ৰিল তাৰিখে আমি 75 ডেজ কাউণ্টডাউন আৰম্ভ হ'ল আৰু সেইটো আমি ৰেড ফৰ্টৰ সন্মুখত কৰিলোঁ। তাৰ পাছত শিৱসাগৰ 50 দিনৰ কাউণ্টডাউন আৰম্ভ শিৱদৌলৰ সন্মুখত কৰা হ'ল। তাৰ পাছত 25 দিনৰ কাৰ্যসূচীটো হ'ল হায়দৰাবাদত। এনেধৰণে 100 দিন 100টা অৰ্গেনাইজেশ্যনে এই গোটেই কাৰ্যসূচীত সফল ৰূপ দিছে। কোটি কোটি জনতা ইয়াত জড়িত হৈছে আৰু ভাৰতবৰ্ষৰ যিমানবিলাক যোগ এছ'চিয়েশ্যন আছে, য়োগা এছ'চিয়েশ্যন আছে, সকলোৱে এই ক্ষেত্ৰত আন্তৰিকতাৰে অংশগ্ৰহণ কৰিছে। আৰু মই ভাবোঁ যে বিশ্বৰ মানৱ সমাজৰ বাবে এইটো এটা উল্লেখযোগ্য প্ৰেক্টিছ, অভ্যাস আৰু এই গোটেই বিজ্ঞানটোক বিশ্বৰ মানৱ সমাজে নিশ্চিতভাৱে আন্তৰিকতাৰে লোৱাৰ বাবে আজি দিনক দিনে ইয়াৰ মাত্ৰা, ইয়াৰ সংখ্যা বৃদ্ধি পাইছে। আৰু এইবাৰ international day of য়োগাৰ মূল থিমটো হৈছে য়োগা ফৰ হিউমেনিটি, মানৱতাৰ বাবে য়োগা কৰা হ'ব। গতিকে সেই যুক্তিৰে গোটেই কামখিনিত আগুৱাই যোৱা হৈছে। আৰু আমিও এইবাৰ আমি লক্ষ্য স্থিৰ কৰিছোঁ যে ৰাষ্ট্ৰ প্ৰধান টু গ্ৰাম প্ৰধান, অৰ্থাৎ মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ লগতে ভাৰতবৰ্ষৰ বিভিন্ন গাঁৱত যিমান পঞ্চায়ত প্ৰেচিডেণ্ট আছে, চাৰপঞ্চ আছে, সকলোৱে এই গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটোত অংশগ্ৰহণ কৰিব। আৰু মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই প্ৰতিগৰাকী পঞ্চায়ত প্ৰেচিডেণ্টলৈ তেখেতে আন্তৰিকতাৰে পত্ৰ প্ৰেৰণ কৰিছে। আৰু আয়ুষ মন্ত্ৰালয়ে গোটেই পত্ৰখিনি ৰাজ্য চৰকাৰৰ চিফ ছেক্ৰেটাৰী আৰু প্ৰিন্সিপাল ছেক্ৰেটাৰীৰ যোগেদি, DCসকলৰ যোগেদি পঞ্চায়ত প্ৰেচিডেণ্টসকললৈ প্ৰেৰণ কৰাৰ বাবে আৰু SMSৰ যোগেদিও আমাৰ rural and development মিনিষ্ট্ৰীয়ে ইয়াক প্ৰেৰণ কৰিছে। গতিকে এইটো এটা ডাঙৰ আমাৰ কাৰ্যসূচী হ'ব আৰু যিটো কাৰ্যসূচী মহৎ কাৰ্যসূচী হ'ব, মানৱতাৰ বাবে এই কাৰ্যসূচী হ'ব। নমস্কাৰ। Karbi Anglong Autonomous Council CEM anghoi aphan Dr. Tuliram Ronghang aphansi puthot pangni ponthupo pusi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen pherangke athengno ningjepon. অসমৰ ৰাজ্যপাল প্ৰফেচাৰ জগদীশ মুখী ডাঙৰীয়াৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আংলঙৰ নতুন স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ সদস্যসকলে শপত ল'ব আৰু তাৰ পিছত তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত এক্সিকিউটিভ কাউন্সিল বা আমাৰ যিখন ইয়াত CEM, EM সকলো দায়িত্ব ল'ব। হয়তো EMসকল নিৰ্বাচিত হওঁতে অলপ সময় লাগিব, কিন্তু CEM BJP দলৰ হৈ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক আমি দায়িত্ব দিম। এই নৱগঠিত ছাৰ, এবাৰ কেতিয়া মানলৈকে হ'ব সম্ভাৱনা? ছাৰ, এবাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে 20 তাৰিখে শপত গ্ৰহণৰ পিছত লগে লগে চেয়াৰমেনজনে মিটিং মাতে, এটা প্ৰচিডিউৰ আছে, সেইটো তেওঁলোকে নিজৰ ভিতৰতে কৰি ল'ব। ছাৰ, আপুনি ভাষণত আজি এটা কথা উল্লেখ কৰিছিলে যে 2024ৰ কাৰণে আপুনি নতুন এটা কথা কৈছে, দিল মাগে মোৰ। এই বিষয়টো কেনেকুৱা ধৰণে? চাওক, গতিকে 9টাৰ লগত আৰু কিবা এটা যোগ হওক, সেইটো আশা থাকিব। গতিকে সেইটোকে কৈছোঁ যে 14টা ছিটৰ ভিতৰত 9টাতে আমি সন্তুষ্ট থাকিলে নহ'ব, 9টাতকৈ আৰু অলপ আগুৱাব লাগিব। ছাৰ, গুৱাহাটীৰ এতিয়া Non hetjong MAC kilik ahut rat atum pen long 26 MAC aphan semi BJP atum aphansi rat atum pen pahai pon laplo. Lasi rat atum aphan keklempi kedampi aphan isi arpu thetan pusi Dr. Tuliram Ronghang pen ningje pon. Lapen non kevangji Vosik niphai 20 arni sitame semi ta dengponpo pusi alangli ahin pen rat atum aphan pachini ponthu. Karbi Anglong alam kachingvai mane Karbi Anglong atum non siring kora throk ta council along pehailo, laso kepehaidet pen aphi ke ilitum ta arpu abang ke ako thepiklo. Lasi rat aphan kesung keduk keklem pinangji atum akam abang ta itum ta arpu abang ke thetanlo. Laso alamsi kipu alamlo. 20 tarik arni, niphai 20 arni. Baji 12. Nangtum nangdun ning. Laso aphuthak jongsi written jongsi longlo pulote neli laso abang ke ingsai. Chingvai chingsai pen klem pon bor-i. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Presbyterian Mission School along ingdeng 10 kacharli bom osomar atum aphan matric asatlang ke-undun abangphu atum aphan karcho asai paban pon. Labangso school along pen bang 24 atum matric asatlang pidunlo. Lapen bang 24 atum pen sitame mesen pensi labangso asatlang chipundunlo. Bang throk atum first division pensi chipundunlo. Lapen bang 17 atum abangke second division pen mesen pensi chipundun ponlo. Labangso school along luthanbang atum kemesen lapen kachepaduk parpik ajoksi aningkanvang sitame 10 asatlang ke-undun labangso school pen mesen angthek long ponlo pusi chethan pon rinti. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Kepidun pen sitame neli than thekthe sitame teacher atum kimi pen ajok lapen labangso school managing kangtang pen ajoksi neli sopi sitame pini anke nelitum matric result mesen pen long ponlo. Atheke alanglitum teacher atum keklem, kethan chepidukpik lapen Arnam aphan ta mathapik ajoinesi neli sopi ta la-an ke-undunlo. Lasi alanglitum kechepiduk apot sitame Arnam aphan sitame neli ro parpiklo lapen teacher atum aphan ta ro parpiklo. Lasi labangso school along ansose kepangtang ponji aphan non bihek amumar atum non charlibom atum sitame nanglitum kadokave sitame teacher nangkethan pen ateng pen nanglitum porhi pon tha lapen ladak Arnam alam pen sitame pekengpik lapen laso so bihek ako pen porhi si keporhi un ahut sitame alangli Bible angdeng kethan ahut sitame hem nang school chuti detlote hem nelitum aphan nangthan. Atheke nelitum aphan teacher pini labangso angdeng Bible nangporhi pilo. Lason kechipi bihek pen do nangji puta nelitum aphan kethan-o. Apotsi neli ning sampik lapen teacher atum aphan lapen labangso mission aphan sitame neli ro parpiklo, neli ahin pen la-an chengton. PMS Presbyterian English High School alongsi neli daksi lo than unbom. Neli dak kethan ningkan thom bak dolo. Lapen result pini arni anke felicitation ta patai trip holo dak kedidun. Lasi aningkanvang sitame ladak a-school along kaike sitame 100% si nelitum vanbom. Lasi so school along kaike tame 100% penang le thot pusitame nelitum dak bang 24 do appear, lapen ke la bang 24 angbong pen sitame bang throk ke first longlo, lapen ke bang 17 bang second, lapen third division bang ke inutvet. Lapuson si nelitum dak kaike sitame a-result kenelo. Nelitum labangso school along kaike sitame la matric tokpo pulo tangte nelitum kechepaduk ason do. Alangtum aphan nohok sitame alangtum aphan osomar sitame la class jongsi jut-etlo ba a-session jut-etlo pusitame nelitum kabor-i pen dak school alongsi tuition enbom, lapuson si nelitum teacher atum ta klemponbom. Lapen ke aningkanvang le thot ta lapuson si nelitum chepadukbom, lapusi ansose si nelitum chepadukponji pusi nelitum media anglong mate Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Vosik niphai 15 arni lakha 21 Borjan constituency keparlo Langbirik Rongpi arong amekar Duhuidi Rongpi lapen Mekri Beypi atum asopi akebisi Karlitang Saraswati Rongpipi aphan ingdeng hini kechikimo asai pamanpon. Karlitang Saraswati labangso pirthe along kedobom ahut sitame lo kacharli anat aning kehangpik lapen lo kacharli anat aning kerepik osopi. Lapuson lo kacharli aning kehangpik lapen aning kerepik osopi labangso pirthe arta kejumhek pen kacho-un angkok ajok asarpi asarbura lapen donrap atum pen ningduk chipiponsi kachikimo asai pad lapen akarjong chom rengme along rengdok rengmi pen ning arong pen padodun longverji aphan Arnam along hirjume hangpi. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Abangphutin aphan media hoi pen sitame. Lasi lalo neli choningri ke lalo. Choningri o thai keve. Lasi ilitum karlitang ma labangso sopirthe pen kachi-o atum aphan sitame ilitum kachikimo abangke akenangsot. Ilitum adhorom tin aphan sitame neli message kepi kangtung ke lalo. Lasi labangso sopirthe che-o tanglo pulote ilitum ahisap chen-edet, akitap chen-edet labang kali. Lasi adhorom tin kedo ilitum Karbi akhei along ilitum la dhorom sonsuri adhorom do atum an sitame ilitum karlitang atum aphan sitame pini arni nelitum la Hemphu Kurusar Arlongju dhorom pen karcho sonthot nanglitum methang methang adhorom pen sitame karlitang atum aphan kachikimo abangke akenangsot pusi neli ahin pen media hoi pen nanglitum aphan nanglitum athengno neli choningridun. Lasi ilitum Arnam arni plangtanglo pusi ilitum alanglitum aphan man paman ponlo. Lasi ilitum Arnam arni along ke hirjume kachohang ke kenangsot. Asonthotsi alanglitum sitame labangso sopirthe pen che-o tanglo pulo tangte Arnam arni asonsi manlo. Lasi alanglitum along sonsuri akesung keboi pen kejok mate ilitum choklem chodam amo kejoi ke kejoi van kedoi aphan ilitum hirjume kachohangdun ke kenangsot. Lasi neli vansi nanglitum aphan pini arni labangso message piponlo.